Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januwari 2 tarík, 2025. Miyo TV-r torfóttu añí Onor Bái Salman. Miyo TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106, e lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibou, incáallah. Foila cúrut hóboror surki. Arkan raijjoré Mog bagi kobza gorónor baade fura Arkan raijjoré hítara kontrol goríbar kucíc gorér. Ehónor thaimor mazé Mondur elakat Mog bagir kontrol barai félaiye, cekfos wagera barai félaiye, ar bodhar elakar mazé Mog bagir fóuj ókkol barai félaiye. Ar Bangladecór hé saidot yó Bangladecór hókumotor torfóttun fóuj ókkol baraiyé buli hoddin age Bangladecór sórastro upodectha Jahangir Alom Sodoriye hoiyé dé mutabek zana giyé. Bangladecór loi Mog bagir loi taallukat goijjé buli Bangladecór sórastro montriye ekkána gorí icára diyé. Ar Bangladec Bormar bodhar elakat asíl dé héttu Rohingyar tonzim ólor manúic ólore hóthai diyé buli Jahangir Alom Sodoriye hoiyé dé mutabek zana giyé. Mog bagi hoódde hítara no sorkar boni faijjé, no dor ói faijjé. E thaim ibár mazé zodi Rohingyar zehódun tonzim asé, ARSA, RSO, ARA, Islamic Mahaz, NDF, endilla aró zun tonzim asé, un bekkún zodi ettefak óiyore, ekattá óiyore zodi bodhar elakattú zodi Mogoré hóthai no faille, tóile Mog bagiré hóthannán boro kothin ói zaibo. Hás gorí kothin ói zaibo dé zun hátiyar dóijje dé tonzim ól asé hítarattú. Mog bagiye zodi fura bodhar uore kontrol gorí félai faijjé en hoilé, Bangladecóttu mojbur boni zaga foribó dé hítaralloi hotá hoibállai, hítararé sóru saman wagera dibállai. Zeilla niki Mog bagi zodi dor ói zaile, Bangladece yó Mog bagir zehóno ekkán hotá fúnte mojbur ói zaibo. Zeilla niki Mog bagiye zodi hoó dé ói, tuáñrar Bangladecót asé dé refugir kemot endilla endilla tonzim ól asé, hítara endilla endilla zagar mazé táke en hoiyé niki details wagera dile, Bangladec hókumote Rohingya kemor mazé asé dé tonzim ólor zimmadar óite loi tonzimor goré dé manúic únoré hóthaibállai buli mojbur ói zaibo. Zeilla niki yar age militeri hókumote RSO re komzur gorí rakkíl. Bangladecór hókumotoré information di diyóre folana folana zagar mazé RSO r manúic asé en hoi hoiyóne details wagera diyóre RSO re komzur banai rakkíl. 1982 te RSO boinné lóti ekkána gorí mojbut ói uçíle sáçai sáçai endilla sáçaite sáçaite RSO re honóttor mazé matá tuli tíyaito no de. Yá yó Moge yó folana zagar mazé ARSA asé, folana zagat RSO asé, folana zagat ARA asé, endilla Islamic Mahaz asé, en hoi hoiyóre dahái dibo. Ar Bangladecór hókumote yó hotá yián fúnte mojbur óibo. Endilla zodi mesal di hoitá sailé, Zaillar Difor mazé ze guruf asíl, hé guruf ibáre Mog bagir hotá fúniyóre Bangladecór hókumote hítararé ettú hóthai di félaiye. E hotágan Bangladecór sórastro upodectha Jahangir Alom Sodoriye midiyaré hoiyé dé mutabek zanai. Ehón hotá óilde cúdu hotá hoiyé dé e mamela loi Zaillar Diyattú zodi tonzim ólore hóthai dé den óile, zodi Mog bagi zodi dor ói zaile ói, e Mog bagir hár ekkán hotá fúnte Bangladec hókumot mojbur ói zaibo. Ar Moge to añárattú honnót ki asé, hattú ki asé, ín bekkín zane. Ín zodi dahái dile Bangladecór hókumote yó añáráre honómikká tíyaito no dibo. Ahér guli tákibo dé, guli maroinná basi no tákibo. Ehón hotá óilde Rohingyar hár uggwá tonzime, onorá to ettefak óiyon buli hoiyó, onorár aijjó honó ekcon dahá no zar. Onorá zodi iyóite zodi toiyari no loile, ondi zodi Mog bagi dor ói zaile, Arkan raijjot góliyóre honó ekkán goríbar mouka no tákibo. Ahér Bangladecór hókumote yó Rohingyar tonzim ólor uore ekcon loibo. Zodi endilla mamela óiye dé óile, ahér Rohingyar nojuwan ól zun hátiyar dóijje hítara thík thíkana no táke fán ói zaibo. Miyo TV-r torfóttu hár uggwá tonzimoré aros goijjóm dé ki buli hoilé, Mog bagi dor no óite onorá toiyari loi félon. Mog bagi toiyari no óite zodi onorá zodi toiyari loi félon dé óile, eñtte Bangladecór hókumote loi bekkúne onorár hotá fúnibo dé. Onorá loure gorom goron, dec azadi goríbolla toiyari lon. Endilla mouka aiccé dé ibáre onorá átottú súçai no don. Bekkúne ettefak óiyon dé ei cókti ibáre Mog bagir hélaf bebohár goron.